Jora thwgwino bubagra dagimung riwi tongmani Tipra Mothani sengkrakrokno, je rok Tiprasa dophao kwrwi bigra khangra sak hamya borokni thambo thangwi Tipra Mothani adongrok bwchanani bagwi abo haikheno bubagrani naharmung eba khorangno yachagwi eba hamjagwi Khowai Tulsikhor RD block bai khopjak Salthang Champasora amchaini 5 nong wardni saktharmung bai jora tal romwino, kwbangma tal romwino bemar manjagwi nogo kwlai tongnai bukhuk Khinokti Debbarma bo o naithok swngchar yakarlangkha. Bini thwimani sal eba maikhlai pandani bagwi bini nogo thangwi chubachu riwi kha YTF tei TWF Tipra Motha Khowai District Working President Tridip Debbarma, VC Chairman Rajesh Debbarma tei kubuni Tipra Mothani adongrok. Hambai jotono no. Tam hwnkhe chwng tini Anganabadi Bahadur Tila o meeting, meeting o se ang to khobor mani phaijak. Meeting paimani pore chwng alochona khnakha chini neta rokni bukhuktwi. Hwnkhe oro tabuk Bornoni bihirok thwi thangkha Khilengti. Belai dukhoni bepar chini narini chini ekjon mot sodosyo wngwi ang belai kha khambai janago. Chwng chini bai baksa bo samung khlaimani regao. Boni regani preme si bo thongmaliya na bini haya osusto. Ang sang Champar bazaro malai bwsairokno bahai khe bahai wngkha sao. Hai 2-3 mas wngkha haya, haya to ang khnajakno. Bini preme rok se tisai maya khna bwle ang wngkha. Ang khna thang tongo nang aro. Hwnkhe adino thangmaliya bo bazar dino miya o thang phung miya ang nogo kwrwi. Hwnkhe ano ani buyung sachwng saka Sorodin bwsajwk. Song saka o yong bwrwi kotor, o yong borno phai thango, hwnkhe o. Hwnkhe ang bo meeting paiya koi, mairum kisisa mosom sa. Mane, o motha o meeting o phaitwi, bodol maya phano, logi maya phano, saichung phano twnwi rwmano, nijini bo bahan bwthwi ba. Hinwi belai dukhoni kha khamani, hwnkhe chini ba takhuk, chini neta, Tithi bo saklaikha bini khuk bai, belai kha khama phaikha, phaimani pore chini nari bodol rok je phaimanai phaikha, je osubida songjak songjak kwrwi rok borok hai nogo phirok baikha, hwnkhe chwng je phaimanai bo phaikha, oboni bagwi belai belai khe bwkhao kha khama phaio, hwnkhe obo hai kheno chini nari bodol rok bo jekunu jaga tamo gwnang tamo kwrwi abo gwnangno hinwi saijo chwng khwlaima kokya, chubamani kokya. Chwng tabuk chini mothani sodosyo wngwi chwng kaisa jaga jekunu hamya sitra ba osuk bisuk ba thwilai thanglai khnakai chwng chubalaina nangnai, haya mwrwknai kwrwi chwng mwrwklaina nangnai, abo ani jaiti yaphang thung, bahan yaphang thung, chwng ma nailainai, ma naikolainai, obo haino haya chaya hospital o twlang thangna bo chwng jani ja chukma tei obo nwng mwswk rina nango, mwswk rina nango haiya, ani je chukma tei ang chubanai. Koto borok tongo, nogo kwrwi wngwi, nogo mui kwrwi, thok kwrwi, som kwrwi, mwkhwtwng kwrwi, yang buma de haya nainai, tam khainai, aji de chanai, obo hai tongo, chwng obono bahai khe chwng chubai thangmanai, chwng nari wngwi, narini mothani bwrwi wngwi, chwng bwrwini buma, chwng jormo rinai buma, chwng bwrwi, nari bwrwi. Hwnkhe chwng bo bujina nango, bwsa bwtwi ekta jaga nwng bwsa chikon chikon chitru mutru khibo buma haya bwsai aji charinai. Obo bahai khe o songsaro bo bihikno bo naikolwi twidulwi hamri tonai. O bwsano khai sab songsuk charinai. Obo bo chwng mane seba ma khainai. Tangwi hindi chwng bwrwi bodolo joto borok mane subida maya phano. Kaisa le sujuk tongano, bini salsa le rehai tongano. O salsa salsa khai phano, o cherai titru mitru no salsa bo salsa khai help khai songsuk charinani moto. Mane jan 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 jono sesa seni ba moso som moso khai twi. Obo hai bo wngthung. Mane ani kok ba chaya de kwlai khe ang to obo hai khe ang kunu jaga bo mwtwi khe ang mane chubana bagwi bo ma thangya kho, mane ma saya kho, ang tini saka belai belai khai obo no bihik Khinokti thwimani bagwi belai belai kha khamani phaio. Obo hai khai no chini nari motha bolte tam 5 nong tam 1 nong tam joto chini o pasta ward twiwi chwng je kunu jaga phano chwng thanai chini o pasto simi chwng o area simi chwng guriya joto joto ward no chwng khobor mankha obo hai khai no chini je mantwi chwng chubalai thanai. Hambai, oswk chwngno ani kok wngthai. Puilano hambai chini media person no. Chwng tini chini 26 Asrambari ni West Champasora VC ni 5 number ward. Oro chini bukhuk Khilongti, chini borok nang da bono, bini bihik chini bachwi Khilongti, bo tini thwimani prai 9-10 din, 10 din moto wngkha. Bo bini sak sori hamya ni bising thike bo tini ma thwikha. Chwng kisu din age bono chubachu o kisa chini zonal chairman, chini iko chini da Rajesh song phai chwng chubalaikha pal kheno. Haiphano chwng tini teisa bo thwi thang wng kharama bising twi chwng chuk chuk ya twi tini chini o 5 number ward West Champasora ni primary ni oro tini chubachu khlaina phaikha. chwng kwbang chubachu khaima phano mairum tei twi rok simi kisa tamnai chubachu khlainani phailaikha. O tini chwng baksa manjakha chini Khowai Political District ni President, chini Da Rajesh, tei phaimo jo phaikha chini o West Champasora ni tamnai primary ni President song, tei primary TWF tei main mothani President so jotono tini oro chini purino nukna chwng jotono miliwi yagnai tini bongro chubachu khlaina phaikha. Bini 13 jon khai khwna saring simi bongro kirton phainai. Aboni bagwi chwng tini tamhinai borok bo bisi chuk thayano, aboni bisingtwi chwng niji bo chukyano. Chwng jotono pal baksa jono khoksa khunui chwng tini borokni nukhungo chwng bini 13 din eba sraddho chubachu khlainani chwng phailaimani. Hambai. Belai kheno chini media person no hambai. Chwng tini oro chini o 26 Asrambari o chini kwlaijak Pochim Champasorani 5 number ward. O ward o chini mama Borma, bini bihik mami Longti Debbarma thwijaka. Bono bini sraddho khwna soni wngnai. Aboni bagwi chini 5 nong ward ni wngwi kisa chubachu rwna phailaijak. Puilano belai kheno chini sengkrakrokno hambai rwo, omo hai khe chubamani bagwi. Chwng abono chini bubagrani naharmung borokno thansa thupsa o chini borokni biyal birimano je chuktwi chwng chubalainani, abono chini bubagrani bo naharmung. Oboni naharwino chwng tini oro chini o 5 nong ward ni chini primary ni chini joto chini adong songrok sengkrakrok chubalaiwi borok khanglaiwi borok kisa chubakha. Chini logi chini working president district bai political district ni chini takhuk Prithvi. Chini o 5 nong ward ni chini Tipra Motha ni primary committee ni president tei TWF ni bo president tongo tei joto chini warriors rok tongbaio, bongno belai kheno hambai. Omo hai kheno chwng jephru bo kha kuar yak kuar wnglaiwi chwng chini borok rokno chubawi iring poroi wng tongo, chwng thansa thupsa o bubagrani naharmungo tubunani, abono chini Tipra Mothani naharmung. Hwnkhe omo hai teibo samung chwng khlai thang mannani twi khe chwngbo chaitok lainai tei kwbangmano takbo chini kwbangma borok chubachu nang tongnairok tongo, chwng aro bo bahai khe chubalaiman, tamni hinba chwngbo khub wngkoni bisingtwino chwng omo chubalaima tongo. Haiphano aboni bagwino chwng ma hambai ma rw chini jara bishesh bhabe 5 nongno borok omo hai khe swkang bo rikha, tahak bo teisa borok riphaimani bagwi. Hwnkhe borokno belai hambai, bwskango chwng teibo omo hai samung rok khlailai thangano, o kokno kwcharwi naising sajwkno jotono hambai.